inama yo kurimbura uko ibikorwa vy'uburimyi vy'umwaka ciye wagenze umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca hambavu y'ibijanye n'ifumbire n'ishwagara yaragize ico ashikirije ku kibazo c'imbuto aho twovuga nk'imbuto z'ibiraya n'ibigori. Usaba ubushikiranganji ko abantu batsindiye amasoko yo kuzana izi mbuto z'ibigori batanga neza ikirangamunsi tukamenya igihe izi mbuto zizoshikira. Nibatangiye uza barazana igiswahili kirekire mu madolari n'ibindi. Ku mbuto y'ibiraya ko duhimiriza abarimyi b'ibiraya abagwiza mbuto ko bijukira izi mbuto ziteba kumera. Kuko ziteba kumera niko zibikika. Uvyimbuye mu kwa kane mu kwa gatanu eka mbere no mu kwa gatatu no mu kwa kabiri mbere urabibika bigashika mu kw'icenda bitaramera bigashobora guterwa mu kw'icenda. Mugabe izi zindi dusanganywe dushobora kuzibika amezi arenze abiri zicazononekara. Umugwiza mbuto ntiyandike ngo ndondera ibi gusa muce mubireko. Nimba arondera amatona nganuku muri ayo matone twongere tweseremo zijya nazo. Nimba sari tone zitanu tweseremo itone imwe tuzosanga abanyene bazimenyere kora kwa zabonye yuko zibikika. Umushikiranganji wa mbere Gervais Ndirakobuca arabandanya himiriza abashobora kuronka isoko y'itomati hanze y'igihugu ko bazokoroherezwa kuzishora. Nimubwira abarundi abashaka kudandaza izi tomati nibarondera isoko mu bihugu bibanyi. Uronse isoko akaronka amasezerano yo gutwara itomate abizane biciye ku murongo amano bariki bazishora. Uzoronka isoko wese mu gihugu kibanyi akazana amasezerano yerekana uko azishora n'amafaranga zikuye mu kuntu yinjira abantu bashobora tuma uburenganzira azishore. Bizonatanga n'inguvu kubera igihugu barima ibiterwa by'itomati. None ko ari ikintu udashobora kubika. Iyo nama ikaba yari yitabiriwe n'izindi ndongozi nk'umushikiranganji w'intwaro yo hagati, umushikiranganji w'uburimyi n'ubworozi, baburamatari n'abandi bajejwe ivy'uburimyi mu ntara.